Chini mo patni o siniya. Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao chwng mo hai khe lukuthum pandani tongo. Sorry. O pandani borok gwnang sabhani sabhapati, chini mo elakani ex headmaster, chini borok gwnang Sukumar Debbarma. Tini chini mo panda phai manjakha TTAADC ni borom gwnang chairman, ha tai dophani bagwi bisi kolokma choba khainai borom gwnang Jagadish Debbarma. Chini mo elakani MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma. Omo hai khlaino TWF ni chini central ni Vice President Dinarani Debbarma, Central Advisory ni member, chini Tipra Motha tabuk phano bisik ni laijok siko. Tabuk chini Tipra Mothani boyos khe bisik nwi se laijok. Mo bisik nwi ni bisingono chwng phunugwi rikha chini Tiprasarokno je thansa tongkhai mungsa maya hwnwi kwrwi jotono mano. Boni bagwino chwng oro tini ADC o chwng power o phaikha. Tiprani laibumao ekta ancholik rajnoitik dol Bidhan Sabha o birodhi dolni neta wngnani 1949 15 October 1951 ni simi je vote wngwi phaimani ancholik kuno rajnoitik dol birodhi dolni neta wngwi manya kho. Abo kom kok ya. Tini o kokno ma sanai. UDF 1967 salni simi achaiwi dophani bagwi kok sawi, dophani bagwi choba khlaiwi, hani bagwi thwi riwi 17 bosorono sosto topsil bill adai khlaiwi tabuk ADC chwng tubui phai mankha. Aswk kebengmani bisingo phano Tiprasarok thansani mari phunugwi 17 bosoro chwng kaisa ari khai narwk mankha. Jodi chwng a jorao jormo wngya khai, a jorao TUJS jodi oro ancholik dol jormo wngya khai, tini Patni bazarot nono ano solya nini kok rwngyarok pura bazar dokhol khai tongkhamu. Unisho sei tamne 84 ni pore 40 bosor chwng choba khlaiwi khomotao phaikha, ADC o phaikha, rajyo o phaikha, ancholik dol bo waisa phaikha, ADC o khomota. 40 bosor nasingkha chini borok. Chwng jodi sai thangkha hwnkhe, 38 bosoro chini bagwi tei khoroksa nono ano mwthangnani bagwi bubagra ni rup nawi tini Tipra Mothani bumung rwi tei khoroksa bachai phaikha. Je borok sakni bagwi uansukya, je borok CM ni kokno uansukya, chair ni bagwi uansukya, rang puisano torjakya, ha tei dophano torjagwi tabuk porjonto sak hamya wngtwtwi phano aswk fight khlai tongo, aswk emon bhabe bo samung tang tongo je samungni bisingtwi tini kendroni BJP sorkar kirijagwi wairi wai bar bar tini bono ringwi bai alochona khlai ma tongo. Sabo tong? Jiten Chaudhary bwswk bosor rajyoni montri wngkha. Jiten Chaudhary koibar Lok Sabhani MP wngkha. Bajumo niyam thangkha. Koto kisu thangkha phaikha. BJP to swkangni chwrai abo chwrai peto asiko abo mungsang yabo. Abo Kherabari nai rok se, boi du chakai borok Kherabari nai se. Tam tongo boni. 2014 ni simi vote bachai phaimani le patal, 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 patal hai. Joton tatal, joton tatal. Bujinai bo kwrwi. 2014 Lok Sabha achai basao. INPT o hapkha. CPM o hapkha. O borok. Amtwi mang mang. Tini borok soikha. 2019 o hwnkhe, 2019 tamkha Lok Sabha ni vote. Vote baikha. Vote bachai buino tori lab kwrwi. Borok bujon chalai tongo, borok bujon. Ba. Gan se rwchap sa, rwchap sa khini. Bangladeshi go back. 2019 ni pore uri o phaikha. Aphuru khe saka, Bubagra sara tai wngliya. 2019, Bubagrano dagarkha. Khumulwngo Bubagrano satokha, khuktwi musukha. Paithago nwng tamo wngkha? Paithago nwng borok thang soikha, je borokno go back, go back hwnmani aro thangwi sini jole welcome, welcome, welcome sini si tao khai. Go back hwnai se ulta welcome sini tongkha. Nono bui sini kable. Tabuk tabuk jaokha. Tini Tipra Mothano swbaiwi, tamoni bagwi swbainani borok dui tin prokar khai tabuk khai tongo. Kaisa khe tamo Roman horop bai rimangla, abo ekta group Rampodo Saoka, je Christian rok borokni ST certificate batil mangnai, batil khai ribainai. Abono twi je November misil khaina bo Tiprasa bai Tiprasa sagra lai dino khlai bo. Saboni brain na? Saboni brain? O phatarsa borok brain. Tamo ang sai tongkha Chakma rokno, আমরা district council দেওয়া লাগবো। আরে বেটা, একটা district council টাকা দিছে না, তোমরা দিলে টাকা দিব নি? Na bujiya, Tiprasa, Tiprasa, wala neta. Chwng khe Roman horop twi se pailiya. Chini takhuk Bru rokno khe sai tongkha. Nwng Pramod Reang 5 bosor age tamo khe tong? Kokborok, ao chwng secretary ble. Chwngbo sa ble, chwngbo sanai kwbangma tong ble. Chwng sajak ya ble. Alochona khlaidi, committee khlaidi. Rwnai ta, rwnai ta, salai ta, age je sanmano nahari pailai gana. Oro chwng bai chwngno malai tonani. Chwng jokhon somajpoti rokno hoda rokno twi meeting khaikha, tamo khe borok se logi logi ma tongjak hwnkhe. Boni bagwino chwng dorjo manai. Kunu din Tiprasani unnoti oroni BJP rok naiya. Tini jotobar borok kok sai tongma nukkhna. Chwng tini boni bagwi, chwng tini tabuk porjonto Donpur bai Boxonogoro mo dolno vote rwnai hinwi chwng sayakho. Aboni pore phano Lal Motha, Lal Motha ya, norok hai ya. Proyojon nangkhe chwng birodhi shoktini bagwi je kunu samung chwng tangnani raji tongo. Birodhi shoktino chwng kwrak khaiwi nokni sorkarno chwng swbai rinai. Tai bisi ya 2018 simi 2023 jora paanch soi jona MLA yakar khna ble no nukho ble. Yakarnai, ta ko line no naijak. O thwiya naimar khe sarai abo tongthung. Abo khe samaya kok. Thik ase, takhuk tei bukhuk song kisa dhorjo rom. Kha lobdi. Bubagra sao, norok kha lobgradi. Ang nongni bagwi mungsa ya mungsa kurna bagwi nwng ang saba koibar Delhi o, o mas o, koyek mas o Delhi o twlangkha chini neta. Kuno din ang tike ta tong jakaba. Chwng thangwi khe riti ritwi hinkhe no, yang ni tai Tiprasa rok thangwi saimai, tari khudi, chwng swbai tongo, BJP chwng swbai tongo, aiya, Tipra Mothano swbai tongo. Nini ani bagwi, nini borok rok kasui tongo, kintu kasui manlak, 2000 rok nukna. Bamfront CPM rok, Sixth Schedule manani somoi rok nukna, borok somorthon khlaiya. Jedin bill pass wngnai, 1984 salni 23 tarikh August, 1984 salni 17 tarikh August, borok ni MP Delhi o rohoya, Delhi rohoya oi, o Kasko thangwi, Nini bagwi riyangno sikar khairwi tongo, abo mana khai tongo. Ses porjonto, ses porjonto অজয় বিশ্বাস মা saka, আমরা তখন যেতে চেয়েছিলাম, আমাদেরকে বাধা দিয়েছিল। এই বামফ্রন্ট কমিটি আমাদেরকে যেতে দেয়নি লোকসভাতে। আমরা জানি ওই দিন ভারতের সংবিধান সংশোধন করে ত্রিপুরা রাজ্যের উপজাতিদের জন্য ওই দিন তারা সিক্সথ শিডিউল চালু করবে, আইন পাস করবে, কিন্তু সেটা আমাদেরকে পাঠায়নি। O kok tini thik omo hai kheno mana khai tongo. Yakarna romwi rwna mankha. Tini kendro sarkar chwngno aswk nugo. Nwng tini bwswk khaikhe, tini tamo khaikhe nini sarkar? Manipuro, Manipur bai Kukino ek lagatar juddo cholitong, juddo. Sudu silaini awaj, silaini awaj. Nwng election hai khe tamo samani Nagaland no? Nagaland no so dui bhag khainai. Vote pai khe poi thangkha. Boni bagwi chwng pokya, chwng teibo jordar ma khainai, chini andolon kwrak ma khainai. Chwng jotodin porjonto chini langma tongsak, chini Tripura ni, chini ADC elaka tei phatar Tiprasa rokno twiwi Greater Tipraland ni bagwi choba khlai thanai. To chwng nuhaiya, chini bokhorokno nuhaiya, chini sakno chwng phalwi manya takhuk tei bukhuk. Obo se chini paithak swmai, Bubagra jotodin porjonto chini Tiprasani bagwi choba khainai, bini logino tongnai, bini oi swmaino chwng rokha khainai, ebong bisi tai lerya, daktino chini bagwi mwthangjaknani lama phai tongo, wngya khe norok kisa khalokjabai di hei. Nono kobogwi ani kisa kok samani. Orono paikha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, joto Tiprasano ayuk lokthung, chini manthai dakti dakti manthung. Ulta welcome sini tongkha. Nono bui sini kable. Tabuk tabuk jaokha. TRPC ni chairman ko. Rubber kai ribai sinai. Nono jotono dalan saka ton ribai sinai. KG bwswk sa hwnkhe 110 taka. Oro rubber painai bwswk khe pai 119 taka, 17 taka, 22, 23 taka. Nwng ba dongso khainai se ble sorbo rokha juma. Nwng ba ses khainai se ble. Tiprasa elaka o, Patni elaka o, nwng oro birat khai nwng shopping complex khuluk bai de. Boktita rwna naiya ble nwng. Nwng oro kunala kai kalang di oro. Nini himmot tongkhai. Aswk koti koti rang tongkhai. Tiprasa no rwkthanai nini logi thangna. Khlai phunukdi nwng hospital kotorma oro. Khlai phunukdi nwng oro lama kaham kaham. Aboni khe kuno bahai kwrwi. Bwtale rangsa bai khe boni rangsa nwpha da rohor. Boni rangsa. Rangsa hwnwi thangwi sai a Bikas Tosla kha montri, bo khe Tosla kha hai se. Potrika ulta porinai, ani bugrang khlaio. Ang ba rangsa osa hwnma ba bul sible, ADC o 150 ta seat ni hospital tang tongo. 2 mas por por operation khlai tongo magna. Ang ba bul si buji ble, usgang bui phaiya. Tei ba rang honai, tei ba honai, nwng rang ma tang ba. Thangwi tamo ba, tamo ba. Uf, kok da kok. Are nono dinner kha nangya ble. Nwng gusuna khe de, Tiprasani joto poribaro 2 lakh khe rang dai rinai hinwi sala. Aswk suja rajniti ya tabuk tei bukhuk. Boni bagwi tini chwng kok ma sao. Nini jodi himmot tongkhai, ADC ni village committee vote ma khainai hinwi Manik Saha no sala nwng sangbadik somoy wngkha. Nini jodi himmot tongkhai, miya hai salo ani chwrairok to ripik jaka, tok jaka, sokra jaka, Roman script ni bagwi nwng bo khoroksa Tiprasa, nwng khoroksa Bible porinai Christian, nwng bo saima kamo Roman script se monai Jonojati Morcha, smartko Jonojati Morcha ya, Bidyut saka, tamo se kamo, juta moja sini sasilo boba, juta moja party bo BJP. A borok tamo tamo sa ko sai ma, bono bono sapo. Mo BJP borok birat le, tamo sa rang riwo nwng surrender khlai di. Bongni yakni o Aadhaar card bai account boi tuk phai di. Rang danai ek sapta pore hinwi sajak ko. Rwlai khe tang kisi misa rohor ko. Chini yang bo mane ma kam phai khe ang te. Puila puila kisa rohorkha, ada thumui tlang thangkha, takhe rang dai maliya. Elaka hapmaliya tor bai. A borok borok, a borok borok, bono bo habo. Bono bo habo. Ukuluk twi waisa photo buja bahai balai. Yang hai khe waisa buja bahai balai. Bono no borok BJP hapung. Tai bwswk thogogwi chalai sinai ha sakao. Ani odhikar ni bagwi, ani dophani kusung kusung mwthang janani bagwi chakri maliya. Chini bororok tamo khlaijak khe borok saimanle. 2018 o khomota phaimani loge loge 1,27,000 bwrwi se bura nini o bikalongoni pension ba tani rijak khe. O tani je rimani o rangno bank-o daui 2023 ni vote ni swkang 2000 kaiwi. A rangno se. Oro phai se sapai khe Patal 40 hingkai no wngo. Are mo, o murkho jwma, nini a 40 bai manya. Nwng 60 bosor ni phunuk de. Aswk hajar hajar oro o jail aswk tong thanai. Bwswk jora twi selengko. Batani bagwi kagoj kaijak CDP office o KG ni upor KG, kai tong KG ni upor KG. Risi manya, tamo khe 3 mas rokni pore se waisa habo, tang hati asa khe rang si khe sorkar thani. Yang khe phai obab wngla. Boroni kok hai khe chwngno sai tong. Tini koi bosor chini borok chakri manya. Ang education EM, 1634 ta school tongo. 160 ta school o senior physics o khoroksa se master. Khoroksa, khoroksa khlai. Tamo abo joto retirement thangkai. School o khai school tongo, chhatro bo tongo, master kwrwi. Boroni nai? Tata twlangsi, chakri da twlangsi, dosong si twlang maliya, nwng twlang naman? Chamaliya school o, bwswk bosorni kwcham school, khorok bwswk oro master rijak tong. Bosor khorok bwswk phai, TET pass ni mangni makam phaio, abo logi logi twlang thango. Thangla Chanpuro. Nini chwrairok bwswk office, nini tosil office thangdi, staff kwrwi, bura khan thangnai ba, tamsa borok kom, ba staff se kwrwi khe pass kheliye. GNM o thangnai di, Mandai o thangdi, Mohanpur o thangdi. Yang khai tam saka, bosoro 50,000. Modi khe tam saka, bosoro 2 koti bekar no chakri nai. Tai tamo saka, je borok zero, mane zero dano tongma account khuloknai rok. Puila saka 9 lakh rang dai na kok, 15 lokho rang dai na kok. Rang to dure kha. Ang oro tini bank join tongkhai, o bank ni loan porjonto chwngno riya. Chwng jokhon bungni bank ni process khaikha, chwng ADC elakani bekar no loan risinai. A jora kheno kono RBI, Reserve Bank of India no chithi swikha, omo hai khe loan ri mangla. Chwng jokhon police chakri nani bagwi dui battalion ADC o chakri nani bagwi bill pass khe rokha chini chairman. Aphuru khe tam saka, o rajyopal ar khap ya ya ya. Bill roliya.